Abaana baguraza n'obudomora. Manya omurugo ogwo tiyagureeba tihaine eki yareeba ogwo ogwo omuporisi ogwo eyo nayesunga tihaine eki yareeba. Ariko tihaine maani beitu n'omurugo nigwosya. Yes n'amazima nyekiro shaaha nka itaano habaireho omuriro gukwatsire makeshift structure ninga sitooha eya New Mwengura Suites kandi yayotsya ebintu ebibaire birimu byona including the structure harimu tents n'obutebe ebisiisikaire. Pooriisi ku bagimanyiise ebaasize kuhikaho yaaraaza omuriro kutangira kukwata ebizimbe ebindi kandi ahu turikugambirira tukiriyo nitugyezaho kwasataininga koozi y'omuriro ogu. Kayagumizemu karenga shi? Kayagamba nerenga. Egyo neya polisi yaraba ayifa. Omwana ebi yari yagamba nti Uganda Police obakubira basobola kugamba ababbi abaze balina obwambe balina mundu. Nka staff members twatandika kushukyera omuriro gw'amaizi kwonka gwatukiza amaani twaripotinga aha pooriisi, pooriisi nangwa bakyereirwe kwija bwanyima y'eshaaha nk'emwe n'ekicweka so ei baiziire nabo bagyezaho kuturaaza omuriro kwonka ebintu byona ebikukira obwingi byona biri byacwekyereire. Tents, emeeza, entebe byona bicwekyereire So kwonka mbwenu tutaireho oburyo bwingi bwingi munonga kureba ngu omuriro twaguraaza tigwabaasa kukwatira ebizimbe ebindi.